bu sama no tanggu ya pun kano tuh mana ya kan tuh mana uno adorawo borok kita kakati bolong lama kok puru tuh mana kos mana ini semawan sok lainnya apro borok nih hamzat mani geri kanung kana buji mani pun kana buji tong kana borok no bahai no ada takut teh pukul tuh no nang borok na hambai deh nai borok tahu buji punya norok hake dol man kana nih dan kami nih malah yang mau jaga wah bisa kontrol nih pukul borok nang kau nyai norok ni bising tuh sembah juga tuh kering mani bising tuh ya norok juga tuh yang itu kan anggur ini norok no kau nyai norok ni tuh kos tuh norok saho ya kan sembunyi man ya tahu orang sini orang bus kanggo tong sini ML ni norok put pasai tangka aw kubi ko sungno ni ani put banyak bok keplay ni tini orang ML yang itu kan kesun ke sembah baksa asubi tong kayu kento ani alakan itu kos tang saho ya kan bos man ya ML osanya gari tu guri maya sini MBC dah bawa hai osanya gari tu guri maya parapan gitu ni monton kayaknya tak naik jara jangan ani alakan romting tong ni thawri nai payang ke se kawak keklanya ni tabu bani mau kalau kelayak ko tabu bani kunju kelayak ko di jaga wa phai nei phedi nanya sini MBC jete ML borok ni sakkan mani anggur ya gang ho bono bitor ni bisiti ko na mo to bukun rok no sini orawa ani lama hamdi yano nice nei pheli ya ang dinora na khung mali ya ama khop pheli ang nas nai jadi ya ahai ni khat ke banya tabu jora ya sen belanya hamzar lai mani jora belanya busi lai mani jora belanya sentabu tanjang lainnya di jora ke okono nang norong kini kesana musuh bisa hanya orang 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 siapa saya koi lagi jongkle ni koi malah ya dia bisa kakung naik dong no umar itu masa bisa kenal ayah tiba ada bisa kagak berapa ke umar salbu terenya samungkang kan ML tongana ML naik pilih apa baca ML kai kelar kang apa norong kini konya norong itu fokus to norong saho yang ke ang sagbai tangguri gue bedek ning itu bang saiman galak nini lama derazak ani parawo sorry hamya ani parawo umhaing kokha abo norong ni elakan borong norong pas hamna nangnai pore wo seng norong itu fokus to gana da basaiman wa chugi ma nailenya ang apa norong kini kebang kok saya gue sini ML tay MBC borong kini norong kebang kok nai manai apa norong doi jo sejo play nai thangdi khung ni kok phe apa no sana musu ang mo jaga wa pasai sagbai thangdong ni logi wo tongi kok sai tong mari butang borong ni joto no usak kanda kentu borok khai kebang man tong siba raijo bong hemang dress kan sini manja jengno ka sini mano koloi nyenge koloi sambo thoi debor mangga debor ma sambo thoi kai sini rupni dong ni botong wo rupni sambo thoi keri yang dong no bori yang ni sai mano ke sengke sini ku sagonya sini jago belai hambai buba grano isapa nungkung kang sapa nungkung di sa kang sa ni kan dokter ku to kang sa ni kan dokter suluk khudung ramare bagai buba grana ngoro to tengok kulung tai edisi hamang no bo kulung ani seng haja ma thakni mala sengwang kami man ya odora was dora una seng apro mas halaya khudung BJP ra khudung bago seng khamaya ke seng khama khamlaya tai se seng ke bal hamya sini sulo mandai puro to MBC sekarang punya MBC dulu sih iya seng borong benang cita orang tu pun pas lainnya seng iya bukan hai peno odora wo kotangi boro tongli yang ganya boput pas ai thang jauh kan ML ke cino te MBC guru ke seng tu pun pagere ni pun sah yang lain tong lai kah kotoi ke tabu seng punya hari mana cino orang ni MBC kentu oh cino orang sini seputar kentu sini MBC ni man dia bo malik bini malik bo jaga ni malik ke sotra pe kotla do motonya bani MBC gones le berman lagi usum kana sunna rimai ya bo bini borong na sung khalai mano borong ni putunya sekang kuliah borong posis lat ni khan koi dikhainya development ni mani bag ke tai woi satak lai borong na tai se khana phijau ka sung 50 lakh ni bago ya tusino sung bagai malai lia hai peno sung yang je satta bi tongoi tongmane mandai bulan borong ke sini khatu cha sung sini ya goi but runya sung keplai ro mani sini ML sung no kita sangke kita rohoro kham no sangke kham rohoro ngai or jaga bos kirton setok sangke kirton setok ro jao
ke usang usang tai san nugui mano komon de klabo phanye boze mani bak mani mia da usang mo nugui man kana norok jato ni khoron kholo norok mani bak mani sine emele je bini sukti bo bini area wo bagini tongo ketai bagini jaga wo ta emele bukri kha mbc bukri kha wo kusang bini manang lai tongo ke e omoni bagini ang norok no koyna mu tongo jani ya man thai mana ni bisa to sikana nango ke de boro ro kumaro wo sakha ga hamno ye bi bor haba karya oi samung tango ke chung se makap nai MLA MCL sab ne dong thangile sabtam maya sabtam manai abule bo silia e abuni baganya sengam te jora wo ha koile ya oi jeng taw tai sama wang sok lainnya sini to already sara sai ko sor pai de thaka ini si election pai de bakal kana wo jeng taw ku sango tai sa sini MBC namoi orowo tamo o talangi thangi sini development lai ma ko se ma wang sok lainnya ke o jora wo jeng koi tong lainnya ni joraya angani bukuk somnang bare no koine oro jagawo ang gurini bedek ni samuklai tong sana norok doro wayang kom kes mu buka kana kom ngi tong sana norok ne oro ni bukuk somna bo sung khagya sung oro norok bai buka tong nai norok ni kaham hanya norok suno sahori yang kele ang usaiman gala abone bagani ang oro ni oi bisa sondro para kaisang ina norok no oro nai thothok te asugine program khaimani bagai norok ni mothangno nugui belani khabo kongkhogo bukhawo srango oboni bagani ang norok thiniwo barwar koina mutungu busa kha gaham rok sapongwa ingo thuikangke bomas anbango khakla duktar layo sini MLA MPC rokbo hasingo norok khnaya pan khanabo nangkese repeat kai sana musungo je borok rok kha gaham busa rok kai dut masa ya pomani itu bisa makap nai hesi Ngai MLA to gari ti guri maya ble MBC to gari ti guri maya kini dukho kosto ne kok ma sunu ma sabolai nai heti Mandai amjai khumulung amjai te jiraini amjani lukurok ni bagai kok toma kaham Mandai amjai khumulung jiraini amjani lukurok tabuk hakchal lo thangai saknai jangnani nanglak gana wono saknai jagi manbai sinai Mandai Hospital Germany ni Santosh Medical Holono hasteni monganang surgeon Dr. Jaswin Debbarma bai saknai jagai mansinai lukurok norokni bohokni bemar thui khimani sak deramani kasachamani tei tumor wngjakmani stone wngjakmani aborokno karibo kwbangma bemar wngjakmani rok naijagui manbai nei Dr. Jaswin Debbarma bai abono karibo haino Dr. Aman Debbarma consulted spine and orthopedic surgeon bekreng ni jengjal bekreng baimani bekreng jurari mani bisma samani tei bismani potre pot bemarok naijagui mannai spine surgery complex trauma arthroscopy tei kubuni bemarok borok naijagui manbai nei tei akorok tei bo kaham sawi manna muchungkhe subai sukrubui lukurok saimanani muchungkhe Santosh Medical Hall bai kwrwngui mannano Santosh Medical Hall bai kwrwngnani bagui koktuk rijaka koktuk number 9862129491 tei kaisa koktuk number 7005313640 lukurok o number o call khlaimani bisingtwi no tei bo kaham khlaiui saimannai Dr. Bo salo achuk bo jorao nai o koktuni bisingtwi no call khlaiui kwrwngui manbai nei